Dokmoka Higher Secondary School along mek angse lapen telescope pen sining chiklo aphan kelang kepangcheng aseke kipi. Dongkamukam lapen Dokmoka along North East Institute of Technical Education pen computer aputhak osomar aphan satlang kipi. Sarvar kaheno ajok Diphu Govt College along TTC first semester lapen higher secondary first year along men kachethap katiko. Adap birta along pen kardom pajirlo, non birta angton pen arju-ik tha. Dokmoka Higher Secondary School lapen Guwahati Pragjyotish Amateur Astronomer Association atum Dokmoka Higher Secondary School along Vosik 7 arni arnisi apharman mek angse lapen telescope pen sining aphan kamunthi aseke padosi KAT News along birta nangle. Ajo apor telescope pen sining angsong kelang asai ta padosi school kedun a-osomar aphan aning parongpon. Sonthan aputhak kepachethangji aphan kebi aseke Assam Science and Technology saikam atum cherap chetodun. Dokmoka along kedo North East Institute of Technical Education pen non hetjong West Karbi Anglong, Dongkamukam, Vosokaido English High School lapen Dokmoka Thong Nokbe College along computer asalang padopon pusi KAT News along birta nangpale. North East Institute of Technical Education pen West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen an adim osomar aphan computer aseke piponbom puta North East Institute of Technical Education athanbang atum pherangke aphan than pachini. Diphu Govt College along Vosik 8 arni TTC first year lapen higher secondary first year along men kachethapji aphan Vosik 8 arni online pen men kachethap apor piponlo. Bonta nini aphrang pen network kave mate server dodo veve ajok Vosik 8 arni ke kachingri alo kejok kepadu arni lo. Seta pen an athari asami atum men kachethap alo joklong vangvedetlo pusi men kachethap alo kejok longle atum ningri rinti. Non malomso apor aphan dina apharman birta mungjon panik sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhenam upi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council arideng pen Primary Education saikam Assam Sorkar along kachebondunthu alam ASDC pen chekroidun thekthe pusi ASDC akonchunbang mate CEM barim Jotson Bey pen KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong pen Assam Sorkar arideng Primary Education asaikam BJP kechari Karbi Anglong Autonomous Council pen pi-etlo pusonta pachethak alo along kejong pado. Vosik 15 arni Tentaghat LAMPS kilik mate election kepadoji aphan ajo arni pathek pontanglo. Kilik along kachepatedunji aphan BJP pen chenglok pen-an rat chari asong atum avam chingtin asonsi theklong. BJP pen kilik along karjapdunji aphan Vosik 8 arni men kachethap alo mate nomination alo jokdun. BJP pen kilik along kachepatedunji atum amen ke Lawrence Ingti, Korop Ronghang, Kangbura Rongpi, Motilal Mojahari, Muniram Rongpi, Jonaki Kramsapi, Jawaharlal Narjari, Doneswar Ingti, Joysing Tisso, Khonsing Kro, Dhojen Basumatary, Losen Musahari, Chandra Sing Terang lapen Promila Teronpi henlo. Men kachethap alo along EM Raju Tisso, VDC amaiphu Khogen Tisso, EM barim Kangbura Tokbi atum chetongdun renti. Adap birta abang la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.